Gapo iti panagala iti bisukol ken balangeg kadagiti agiina ken agaapu mga JCQ ket napasamak iti panakalmes iti dua nga dagitoy ket menor de edad gagayem ken kabsat dagitoy ket da Jamil ken ni Janice sigon iti nakasarsarita tayo iti mononagon daway mga JCQ ket ditoy likodan tayo ket isu iti nakalmesan dagiti dua mga ka-JCQ. Intay buyayan dito panakisarsarita tayo, ti maysa kadagiti nangalaw, kadagiti nalmes, mga kaibigan. Ading kasano nga na-discobreyo, dagitoy nga isuda ket nalmes ditoy piskarya. Di may nangayab ka niya, sir, di pagububraan, di kabagis kong ulang nga kadwada. Oo. May da kami nayaban, sir, di may kamaming nagkakabraan dito, sir. Dada taong nagan, napaod siguro taong nagitay. Oo. Sa timbabog kami, sir, di kaanak akti mismo nga nasagid ko dyan. Sa Injulim. Kasano nga tangamin ti kauneg na dito'y nakalmasan da? Labas pagat tao din. Oo. So, imay da kayo inayabanen, sikat mo na nga limosong ka rito'y ano? Dua kami, pati bayaw ko. Oo. Mano nga tanga minuto, sakbay yung nabirukan da gito agkasinsin? Pag di kaanak, sir, hindi kabagis na. Oo. Na paot ba si ta, da jiting nga? Haanda nga nagsinurot? Haan, adayo. So, nabirukan nyo dagito yan, awan iti pulso da idi? Awan. Na limbitam din. Damag ko pa'y ket taludan sangim na survive di mesa. Oo. So, dati-dati ngamin nga umay dagal alad to eh? Haan. Di dati nga pag-alang da, sir. Di ababaw, ngam baka nailaw ang dalad ta. So, di ta siguro ang mga adalam din, sir. Napanda nga ta di nga ta amo nga na adalem. Napanda dimalan ita or ano? Kamun. Ading mabaling nga istorya no kasanot pa nagkakadwayo ken no kasano iti panakadano nyo DJ nakalmesanda. Sa midla namon idi adada nga si marunudan sir ko idi imay da simurot kanya medyo naka abababaw pa lang sir ko. Agpagpakada da idi nga agtalaw kamton ta adda na saking nga marikrik nami ka kadagiti nagan nami kunada. Isu DJ sir idi adda tinapaddekan DJ eta inunaan nga naununag sir isu DJ idi na panainu badyo ubing isu DJ duwa da idi ngam na pang ko tinulungan sir. Isu DJ talo kami di nga nalmos ngam ay sa DJ may isang nalmes ko ma. Un sir ngam umunag kam kuma idin sir isu DJ imunag sa to di aje maka kaubingan sir isuti na udi nga ano nalmes un sir tas idi siya kun sir adu mo na inom ko nga danom ngum rim mabawak kanu pa lang sir isu DJ umay na inala di mother ko di kun sir idi tinugtutugtog na kanda ti bukot kun isu DJ napan ko inayaban DJ manong ko isuti nakakita kin DJ ubing nga imuna. Tas idi permitaray ko ito ayamin sir may ko impadamag nga awan DJ ubingon tas DJ madidapay nasarakan idi deta inunaan. Haang kay ba nga nagkakadwa nga napan ijay piskarya? Sir. Imuno na kayo? Nagmotor kam nga upat ngamin sir. Dua nga lalaki tika dua mi nga uubing tas dua kam nga agina. Tapos imida si Maruno. Un sir. So idagal-ala kayo iti balangag kan bisukol isumat nga sumangpet da. Un sir. Tas idi kas jitim bagadan sir ko adda na kargruganda nga abot isu DJ permi nga naunag. Ngimhanda pa nga nalmes idi. Han pa sir na pangkupela tinulungan ta agkas-kas pala di imada nga DJ agkas-kasida sir. Isu DJ na pang ko tinulungan sir ngam jak kaya talaga iday. Isu nga imbagtahan ka nga imunog anak ko kuna nga DJ mother ko sir. Isu DJ na ala na dito imak idi sir. Tas ala umi ko ma DJ ubing sir ta rim mabaw pala di buok na. Ngam madi talaga idi kanya kom sir guyuden da man iday. Isu DJ napan ko inayaban di manong ko sir. So idi malmalmes da mairaman ka kumangim hang ka nga inibatam isuda or aan kam nag-inibat sir ngam
tinaki inibat ngayon muna ko, DJ inunaan sir. Ta iso ti munag nga muna ideng. Iso DJ madida na sarsarakan, nagaburang kano ti dagdaga idi nasarakan na. Uba-uba na DJ. DJ ububing sir. When? An sir, naginiggamdakan ima di unag iding hindi kano nakita dang ko nagin nadayudan. Iso DJ ti madida nakakinitaan deta inunaan sir. Awa may tikas lang so ada nagbaling nga partaan na kanya yung before nga napasamak DJ. Kasi kung namtatay nga imbaga day di sir nga ada ti sakit tinakami kung kunada. Iso nga maawang ay agawan kamtung kung kunada. Apay kasta ibagbagayo ko na mo di mother ko sir. Iti kwan sir ada ti nakastada nga abutong iso day di na kaanan. Ta idi malmal mo dan sir ko ginuyod dak. Iso di umay da. may ramang ka kumamat idin. Nagsaupay lang di inunaan kin di. Anak sa una idi ading. Umay kim man tumulong nga tita ko na di inuna ay di basbasit sir na pangkutinulungan ngom. Di mimot amo aglangwi nga talo sir. Iso di ingato nga tumidati sa kami sir ngom naunog nga talaga iyan. Nakadanong ka iji baba. Wan sir Ana tinarik nam idi ko nga nadanon iji babang pitak. Wan sir na lubupay na sir. Niya mo ta sa umunog kami di sir. Niya mo ta sa kamarigatan ka mangyaon. Wan sir. Ngom ko na da nga rod sir ko sa naglakano remor idi permi nga kumasa ito matak. Iso day dinanog-danog di mother ko dito. Pinurse aidan da ka. Wan sir imbag ta naguyuyok ka kada na guruk-uruk ka kuno na. Ngom di ubing idi sir idi umuna naguruk namin talong idi may ka upat da nga ikas jayin ko madi talaga idi. Awang pulso na idi. Awan sir. Ngom di kanong anak na sir idi ti maude binumba-bumbante ina na darat ti rumrumwaran. Pulis ng kasta di dadakil sir ngom di mi nakita ngamin sir. Okay.